guys, jadinya di video kali ini aku bakal ngebuat tutorial DIY fluffy slime. Jadi bahan dan alat yang kalian butuhin: air, aku pakai air keran, sabun, essence, aku pakai yang bubble gum. Fokus enggak? Fokus ya. Terus ada pewarna, aku pakai yang warna biru metalik, slime activator. Jadi aku bakal sesudah video ini aku bakalan ngebuat tutorial slime activator, ditunggu ya. Alatnya ada wadah dan pengaduk, jadi kita mulai. Jadi yang pertama kita harus tuangin airnya. Aku pakai 3 sendok ya. Pakai 3 sendok. Terus yang kedua kita harus tuangin sabunnya. Maaf kalau aku agak lebay ya. Secukupnya ya guys. Terus kita aduk sampai berbusa. Di sini aku mau tambahin airnya 1 sendok aja. Jadi ini air ya, 1 sendok aja. Maaf. Kita tambahin airnya 1 sendok aja dan kita aduk sampai berbusa. Dan ya guys, ini udah agak berbusa, jadi kita lanjutin aja. Dan kalau oh ya guys, ada bahan yang terlupakan yaitu lem. Pakai yang Astro. Jadi ya, sekarang kita tuangin lemnya. Dikira-kira aja ya guys ya. Pakai segitu dan kita aduk. Nanti berbusanya bakal beda dan berbusanya juga agak banyak gitu kalau udah ditambahin lemnya. Dan ini juga agak. Jadi guys, kalau udah 10.000 subscriber, aku bakal ngebuat Q&A yang tanya-tanya itu ya. Jadi silahkan tulis di kolom komentar aku mau bikin video apa, atau kalian mau tanya apa, aku jawab di Q&A atau Q&A. Jadi ini udah agak berbusa. Emang udah berbusa sih ya. Sekarang kita tuangin pewarnanya. Lama. Kita tuangin dikit aja. Ini sih warnanya nggak harus ya. Cuman aku mau bikin supaya ada warnanya gitu. Terus kita aduk. Boleh pakai warna apa aja. Oke guys, jadi ini udah agak merata. Udah merata sih. Kita tuangin essence-nya. Essence dulu, bubble gum-nya. Bubble gum. Aku pakai beberapa tetes saja. Aku pakai 3 tetes. Ini kayak gom ya guys ya, kayak gom. Aduh, wanginya wangi banget ya, wanginya itu banget. Kalian juga harus beli ini. Udah, sekarang waktunya tahap yang terakhir, kita tuangin slime activatornya dikit-dikit aja, kebanyakan dulu aduk.
Ini udah agak menggumpal kan. Agak keras, tapi nggak apa-apa. Nggak keras itu kan, namanya juga fluffy. Jadi guys, ini udah agak menggumpal gitu. Aku mau tuangin selama aktivatornya dikit. Jangan banyak-banyak ya guys ya, karena aku udah bikin banyak. Kebanyakan slime aktivator jadinya cair. Tadi sebelum video ini aku bikin cairnya itu kayak air gitu, makanya aku gak suka. Jadinya slime-nya kayak gini, tapi nggak bunyi. Kebanyakan foam kali ya guys ya. Jadi aku ucapin selamat tahun baru dan bye. Tunggu video aku di 2018 ya. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa pencet maksud aku ya, pencet notifikasinya supaya kalian bisa tahu video baru apa aja dari aku ya. Oke, makasih banyak. Bye bye. Thanks for watching.